Monsanto azali wapi? Basi bobo sana temoini oyo satana na batona Mbote papa Mbote bande ko balandia HD Pro Kimbangu Television na émission na bango balingaka makasi to bela Kimbangu balingi bayi bakombo na yo pe ozali nani? Kombo na ngai papa bampangi bwetu Edouard. Ozali nani papa? Nazali patite. Ah, merci beaucoup papa Bampangi. Mina mbuta tulungi ososolisa biso nanu mwa muke. Boye ya papa Simon Kimbangu na kati ya mukili oyo boye na ye liboso ezalaki na ndenge nini? Makambo wana tango nakutanaka na papa moko ndeguna ngape mokolo yate abandilake ngai masolo nde tata Simon Kimbangu ibandile naye awutaka na bandundu kuna na bandundu mbuka moko kumbuya mbuka kulumbi bulungu Wana zaki na ba anenini? Bala 600 ebongo batata yambuka bakenda kana na zamba pona kubuma banyama babume banyama basidisi ade bayesika oyo bapasala ka banyama babandu ko pasula batala na kati ya zamba muntu moko azoya kote awutaki izaba mbuka te zamba ne babibade bongo tango akumaka na bango na banjete na yeba banjete uyo tutungira akabanda sima ati kifunda liboso ati chemise kasi di seti izalaka na yete bongo batu basitu kumuntu ya wuti na kati ya zamba na banjete na yena lipeka meseti fizate akatiri yanguna nini babandu kutuna yembuta muntu mbote ya lobia mbote buta muntu wuti wapi ndana wuti ibimiro ya tango nazokenda kote isukila mukili kumbulo yonane no kumona ngai mukoto 87 bangu nyonso bakamwe ndeka sine kendo lala na mbuko na bino Wana ni 600 la 600 bongo bakamite nzila bangu nyonso te bakumi pempeni ya mbuka bayo kukuta mikuwa ya nyama ipola ye tata atuni mikuwa oyo nyama nini yipoli lawa bango bazungu sili ye nyama teka simbwa ya tata Makengo yipoli lawa kumbu ya mbua nane nda bobi bongo ya bengi ye kumbu ya bobi mbala misa twale lamuka ale bobi alamuki bangu nyonso bapanzani bakamati nsila te mbodi boso bangu sima bokumina ndako tata Makengo pizalaka pempeni ya nzila ibandili ya mbuka bokumi wana tata Makengo atala boyimbua yezo dinga yena makolo akimi bawende kuna yeba domenda tata Makengo kukimate wana nambona yo oye yikufaka yipodili kuna nanzila nda yangu tato yo yemuta yo kulamusa yangu ebongu tata Makengo atuniye apesi yembo tambuta muntu wuti wapi nana wuti kote ibandeli na muki yipemolu ya tango nekeyi isukila mukili bongo bangu tata Makengo akamati mbwa bangu baliki neke dolala na ndaku ya mukunji yambuka baliki siya epa ya mukunji yambuka bangu badobi mukunji yambuka mopayo izali mopaya na yo hawiti wapi yempi alomio na wuti na yipe na yibimilu ya tango nekeyi kote yisukila mukili wande ko comprendre eti baba ndai ko comprendre eti tango ndolo babongo bangu bazo yebete azanani bayeba kate ebongo chimanango mukunje mbuka mpe atuni yebe ndenge ilobire kaka ndenge moko abapesi yekiti avandi tebuti pe yindi sokuba pesa aka ye biloko ekudie sokundenge nini wana izala kate tata wana ladi na tongo alamuki yake kula masombuto mukunje mbuka nanga yina dingi na kende pesa ngayi
bazeni misatu bekendo tikanga kunena mayi yokwilo ale bakamati nzila eba mukunjembuka bengi bazeni misatu beye ale bakamati yenzila teba kumina na mayi kumina kana mayi yokwilo tenda bansetene ye wana izala kana yene peka akama nansila lokuti makala misatu tangu akumaka pepeni ya mayi dikala moko abua kilikolo ya mayi oye mibadi abua kise ya mayi oye misatu abua ki yanguna katikati na katikati wana abua kaka yangu libanga munene ibimi libanga wani ibimaka nzete moko babenga kana nkaso lisusu ale yiboti sika wana yikodi yitiba fulet makasu mpe mabimi yikodi makasu mpe mabandi kokoya sika wana kaka ye mukoto 87 ayebsi bango bokende kuzwa makasu wana bodi aka yangu bambula na mbula kasi mukolo lukuyoka ndeki mbangu abengi sibatu kuna na nkamba wana izalakate sikudu yoga na kimbangu aboki sibatu na nkamba ale bobu kila ye makasu oyo bomemina ye kasi bini bodi aka kakati kina datu wana yukokoka ale mukoto ale apesi bangumbote ale maji yibade kwilu wani iza yibade ale abantu kokate serikoli ya maya kumina katikati ya pepe bangumbote akumi pempeni ya nani ya pepe bango ale akatisi na ngambo ale apesi bangumbote ote wana akende bombuka te vidile bazamba na yisobe akende wana akatisi mai akeyi tangu akenda ka wana nzoka akenda ka no kongulia tohotila kuna no kongulia tohotila akei kubota mepai ya mama kipavita mama kipavita tangu abota ka mwana wana dikambu yoko nde kumbu oya ba pesa mwana ulikuna misi kufayiza lina mukando kasi mukanda yangu pizayo kikongo na komina yangu na kikongo bongo kumbu ya mwana yibosani ngai simanango mama kipapita ayo kubuta mwana wana bongo mukulu musoso abande kubikula kusakula boke bano mukidi bandundu bandundu wana baso ya bazalina lingomba na bango kasi lingomba wana bisagwa bino bantu ya biso ata moko asambira lingomba wana te sikudu sambira lingomba wana ale biso nzamina biso akimi wana mama kipavita ya zo sakula bandundu vediri laki sakibo mundele bamundele baso ya na lingomba na bango kasi lingomba wana baso ya nango na biso moko asambira wana te sikubo sambira yango nzamina biso alungu na biso tuzunge na buwumbu bongo tangu asakula kama wana bandundu beye po bandundu tangu bayoka kana nani kipavita lobi bandundu basambila batu basambila na dingumba na bangute alebeke kukosa mukunje bakumbuiza diawa mukunje babisika mukunje mboka mukunji wana ndazala kirwa tangu wana ndofusu nzinga yende ruwa nde tangu wana barua basala ki bisu kaka bisu na bisu pobo mundele basala kate ebongo mukunji wana bakiri kukosende te ba pado baibisi mukunji nini kipavita makambo wana azo yebisoyo yizali makambo yebikuta soki bino bo meli mayo yeli ngomba na biso tupesi bini mungwa na bilamba ya mwindu wana lukumona nde nzambi soki makambo nini akusadila bino bongo tangu balubaka ndenge wana di bongo bubuma ye po makambo azo loba yizali lukuta tebotanga na mukanda ya Matayi chapitre 5 verset 8
botanga bongo bokujeba makamune yeye oyazolwa yesolo to yizaliya lukuta utangu wana mama kipapita bakangiye bachiye no moto mama kivita lobi yesolo no kukufa kasi bolungula mwana oyazana mukongo mukolo mususu akusunga bino balobite mukute azo mwana wana tikakene na mwana naye mwana wana ndiye muntu abungwa na kipizion tangu moto izopela le pizion wana abimi na kati ya moto alipito wana nsoka ndenge apumbwa wana akenda kiko kwa kuna na nkamba ibongo kuna na nkamba mama dues na tata kujela babalani bangu batu ba pizo akenda koko kota na ribota wana abungu ni tata kimbangu abimi nda tata kimbangu kuyena ye agutaka na bandundu akumina Angola tangu batumba kama mama kepavit akeyi na nkamba kuna na nkamba yangu akenda kukubuta ma yepa ye mama duesi na tata kujela ndegi bandi de tata smoke mbangu izala kwa wana tata smoke mbangu pekuna ale abandi kuboko luka asala kademwa mama duesi akufi atikadi na maboko ya mama Kinzembo akodi ya kumi sukina ba asi ya ba 5 mukolo mususu sika basala ko kulela batata nyoti soki ba mama badami biloko yokudiale baje kuchena sika wanda babongisa seka yangu tulubaka yangu seka bongo tata kimbangu soki badi bambuta badi sidi akukamata bileko wana bantu kuzungisa ileko ndako yutaki ke kuzungisa bongo batata wana basangani bazalake wana balobe tata kujela yesolo abota mwana yendenge musoso ayebi kuteya mwana uyo mikono nyonso ademba katese kutedi abantu kuzungisa biloko tuleli yemvi azoya akumi wana hatuni bangu bozolo banini na mwana ndeto zondi mayobo tata kujela yesolo abuta mwana ayebi kutei ne bongo binu uzolo wanda tata kujela kutu tangu abuta mangayi na mizadila tata kujela tangu abuta maki ngayi ndena zalaki bongo binu uzolo wanda tata kujela siriki mabenda bambuta bazalaka wana bakamwe omwana penze ye 5 tata buti ya kumi leki yo kumi mbuta tata kujela dinga kabeta mwana lomida tika kubeta yete ale betiki ye bala kuvanda na tata na mama Kinzembo mukolo mususu akumi zeni shuka kumi na ba 18 ans to ba 19 ans mukolo mususu bavandi na tata mpata mbongo bavandi tata mpata mbongo azali ko kusala nena dobe koko mpata mbongo ngayi mikolo mikuya kumbu ya ngayi kimbango ili kutambula mukili mubimba azali ko ibisa noko na zo yipsa koko na ye tata mpata mbongo ye tata mpata mbongo atali yo batu uyo basana mukili bombuta li batu majele yendenge bokumbu yoka nakate bongo kumbo yoyo iyo kana na mukili telema yosoke diboma yizwiyo abengani ye tata kimbango lomenda yesolo koko kumuna nga yukujeba sukoko sat ukujeba jango bongo te tangu wana ala akumi zeni akumi na baven suki baven kobia wana tata mpata mbongo adobi mwa koko na ngai na moninde akodi bongo ayebisi kendo tunga ndaku kuna anankamba na kimungo mbikitsuko kendo tunga ndaku kulala kana bandaku batu mushojote akeyada bandu kutunga ndaku yakumi katikati ndaku bakeyi na mama mwilu beke kutala ndaku yangu la salama katu silisa ndaku tangu ndaku ishidi kwa deja bale na mama mwilu nadu babala nite mama mwilu azala ko kubenga ye nkwesi po azala ka mwasi yokoku na ye tata mpata mbongo tata mpata mbongo choka zana makani mususu na mutima tangu akeyi chuto mbale mibali ade ndaku ishidi atiba mbetu to
bon abia tiye mo kono ndo dobi mo ko ya boye yana na dukengo ye tata ngimbangu mo ko wana ke na dukengo ye tata mpata membongo bengisi family ye batu ye kimpanzo ade baye siko wana bazadaka bako kumpe bazadaka misat nde ye tata kimbangu bongo tata mususu makamunda yizadia kukufa di miso kazi bongo eba kumbu ya batu wana nazoje bete ade bako kumisatu bazalaka ya basi bako kumisatu ya bamibadi ade batanda mi apesi bango disese mbila soki ulungu mbila uyena nguna ndako soki zokata yango bambila soki zo panzana yikenda ko wapi na yikenda kaka na bakuwe yendako ibima kate nda yangu bako nanga yo yemisatu imbangu na kamati mwasi nanga yumuilo na pesi oyepe azo koku nanga mususu oyepe azo koku nanga mususu bakumbu yezadi likambu ya nani lukula misi kopa mwaye kutanga yangu bizana ke Kongo mwayete ebongo baba bande kuna yeba do bande to buta mabiso nani to monite mobali akaba mwasi na mobali mususu tato ya meki biswa sana makamo mshikata ya kusala bisu mabe yombu to muntu tujoku makamo ne yoka situna kimbangu no muilo oye bakuduba nda yangu bisito kusali adi batuni tata kimbangu ke udingi muilo na dingi muilo yo dingi kimbangu na dingi ye wana nde biso adi bangu nyonso misatu bazalaka tata mpata membongo abadi sibango asati sibango maria si ndengi ye tusala ko ye nzambe ali huye ye kimu ye bunzote byade asati sibango maria sa sangi sibango ali tata kimbango abadi mama muilo ayena ye ngombi kichuka. Merci Mbuta. Tuzana biso ko continuer. Papa Simo Kimbangu tango azalaka mwana muke adindaka na libulu. Makambo yango esalama kana ndenge ni tango adindaka na libulu tango azalaka mwana muke. Makambo wana yesolo izalaka. Mama na ye mama Kinzembo abadi so mwana kuna na kungu. Mwana na ye akufila kilisuso mwana. Baje kujerisa mama Kinzembo na mwana na yo akufili mwana. Ade mama Kinzembo akamati kuveritiri akangisi na biloku yokudia akamati bezeni mibali ya basi bezeni fiyade akenyera bango tangu bakumaka na katikati bingie yizala kana kati yokusakana te yemunene kasi soko taliwe ukumona jango sukate bongo tangu bakumaka pempeni yelingie wana mupepi utakali kolwani tu ada ye mwana ye azala kana mwana na mukongo na nzemba na kuveritiri na mutu kuveritiri dingi koya akanga kuveritiri ade mwana na nzemba dungo mpiade akuyina na dingie mama Kinzembo vedira tsukia ngai mwana na ngai ibonge ngapa no kupandenge mwana na ngai yakufi bana ye basi police na yo mama soko kufi bisili siswale tukenda kaka de bakangi mama siku yoko yale bisunyo tukenda kono to landa mwana wana papa Simo Kimbangu una kati kuna zolela kuna ndaza ya wonzoka kote yake muzindu yandenge wana ibongo babandi kulela batala boyale tato moko agutiri kolo akiti ya mulayi mandefo na mulayi ye mutu na mandefo ndenge moko siku mupepi ke ko mandefo disusu ikeyi mupepi soki sungi mandefo disusu ade ikeyi ndenge mupepi kukenda kote pa mandefo yikukenda mama bango pe bayebiete balubi ba mama pole nini ozodela tata tikambuya mawa yeri ngai awa nazoke nasika mwana na ngai yakufili mwana kasi tangu tukumi awa mupepe iwutiri kolo iwutiri boso iyo kudungula nani kuveritiri zalake na mutu ya mwana akanga kuveritiri ada nsembo ya mwana ifunga meade mwana kuina nedingie ndai yangu tuzodela tata nani de wa kuku kamata na ngai mwana adobera bangunde botika kudeda tata wana pe achika kali bokubo mwana wana ko yaka tata Kimbangu asalaka na makwanza mtutu makwanza
bakamati wana la tonga chili boko bwelo comme tajuka mwana lukuna nda wo kaka mais libule zaki mulai libuli zala kimodaji abimsi mwana je kitoko je pembe kuna forme mbala moko ilungi ndenge boko kasi nzoto yangote lukuna ndo mwana oyo asala na atala kaka nanda kwa bima kalibanda te mama kinsembo batali mwana je kasi tada nzoto tata merci tukene nambuka nekende kubumina yo taba bongo tata wana domina ate mama na sungi yo bokende kaka malamu mama kinsembo akenda akali sosu na kungu te siki kufura ka mwana ne ye azungi na nkamba tangu wana ngombi kichuka nkamba te azungi na ngombi kichuka kote wana akenda kete. Merci Mbuta, mais tokaka lisolo ya Mbuta mfufu. Mais toka ngo vraiment bien ti. Tamba kangaka papa Simo Kimbangu bango bazalaka mibale. Mina mutu wana mususu wana vine isuka kana ndenge nini? Tangu tata Kimbangu akutaka na kisasa. Bon, tata Kimbangu akimaka musada tangu tata nkodo Yesu apesa ka ye musada. Ayaka na kisasa. Asari na kisasa nkodo Yesu azolanda ka yeka. Suki asadi azalaka kusala na kompani ICB. Suki sanza suki kuki adebeke yuko zombongo baninga bazimbongo yetango kupenda yo mizuda kambongo badaki siyepe senetiri sika komaki senetiri pia yeka kayeta ngembang abantu kusumba bakwanga na kasongudu suki ayo kuteka bakwanga wana nyonso bajibi ya kuteka kaka maboko pamba bongo mama kinzembo kuna na kama nde azobera kuna na ngombe kichuka tata ngembang yoka kama kamba wana ade baninga na ye nda chisen yo to sadaka wana nda yibandiri ya chisen batata wana de basadi chisen na makuta wana ngai ndena yebi yangu izalaka yo kutogo de yebi bende mwa bibende wana lukuda ndenge yedesa oyo na defra oyo Mobutu abimsaka izalaka de kati yangu ye pembe oyo Mobutu kizimona kande yerusi makuta wana da somba kansomba mibadi nzila ye machine zalaka mobeko mutu akoko kutambula na makulu te ya de kama tunjila mpi nzila ye machine te azokende nzila kaka ye machine te tangu akumaka na kasongudu polisi fumvu amuliye abenge yo telema wana ye fumvu bazalaka nandi kuna yeri susu wana nzila machine o train wo ye train na tangu kumena kasongudu ade batelemisiye Badujo yebite nensile yo iza mube bantu batambula kajangu na maboko na makulu te bugupone nini yo zo de kanensilo ade iya lobi dukuna no moni nda nensile yo mutuka na sana transport ko kende te yo na zo kende kanensilo ti akiko kuma sugana bandangu bongo fumvu adobi oye nini nzombo bo na moni ndo kula kudekilensilo yo amanda kufuta kaka na nzombo abotiliye nzombo asengi budimbi sepadi do nzungu sanga nzombo ya yangu na kendo pesa bana po bana natika kuna namuni doke kumemela bangu te na pesa yangu te bon lukudo boyindo kupesa ngaba nzombo wana te bido kunyonso kudia na mukili banda de tiki na suka yedi wana yo nzombo kaka ukoke kudia lisusu mbisi mususu to nyama mususu doka jini bila kilima beli kuruya nzombo ata ndunda nzombo kigati wana kigati la munini yo kigati la yempi azala kaka musansi bongo yo madoba muningana yo azodo baibonge odo bilangai ati kangai tanzombo moko apesa bongo nyonso akamati yo projo tala na miso ibonge makambo yo kusala kama intervention na muninga izama damu muninga bazotungisa yebongo yo uvane na yo yompe uzana pasi lukura yo usadilinga ima intervention te muninga ya azinzom yo bande de do ukumi mwasi direct akumi ndumba penza basiko pa yo kukanga mwasi kaka difera izadi sisite atira ki mwasi na kata ndako nandako pa mwasi na yazadinda bana ebongo ya kumi mwasi ndenge nini akupendele siso kote atikati mwasi kigati la tangu wana muni mwayeji zatela akoti zamba kimi
tangu Sundoela mwasi na bana. Atiki bana na mwasi ne mwasi paje bakatenda mubadina nanga ya 10 mwasi. Akate siba bazaba wana te akenda ko kunana liboso nambuko moko akumaka kunale kwa kukutana na mubali moko babala ni abuta akabana bako kunaje na kanisa na 2017 to 18 bakenda bayake kusenga budimbisi ya paye ya tata Simoki Mbangu kiangani to bakoko ya tata kiratila ya bakoko ya tata kirate makamboyo koko na bango asara bon mbuta moto est-ce que omona papa Simoki Mbangu yaliputa papa Simoki Mbangu yaliputa tangu azara kingana miboto poponga na buta mana 1900 na buta mana 1er janvier 1937 papa Simoki Mbangu azara kana boruko kuna na ba na Lubumbashi kasi na mona ka yene misite kasi tangu azara kibu moji na yenga inde na azara kina mebota mana na misinde na mona ka yete est-ce que tana vision mona été na ba vision wana ndeno na azara kiko mona je na ba vision bongo témoignage nyo ki ko pesa na baike to balandi émission to bila Kimbangu témoignage personnel oza na pona papa Simoki Mbangu tata Simoki Mbangu kiangani oye ripota mukoro mususu na dadi nondoto na tada boye ale tata Simoki Mbangu te na maji moko izala kama mabanga maji wana azalaka shemizi ya masi kude ya pembe na kiloti isuka kaka boye na mabolongo ya pembe atandi makolo boye batu nyonso bazalaka kujya bazalaka kuta likolo ya maji soki akangiye azobwaka kabango kuna musika kote boguti mabanga kote azalaka kubwaka bango mabanga na jebaka te pone nini papa Simoki Mbangu azalaka kubwaka batu wana bagutaka wapi yetine nini azalaka kubwaka ya bango na jebaka te ndoto wana tine delo na kanisa ka yango no dubaka yango peda batu te na kanisa na yetsango kaka mutu moko tata Simoki Mbangu kengani no ndoto wana no dota kaje azokanga batu ndenge azo Yesu gakangiye akudeka na yete kasi Yesu kazu yade abu akije kuna simana yeye ya mai ali akekwa na ndenge wana azalaka kubwaka bango bungana mona kayisalaka ngapasi muntu wakutikuluke kwa akekubamba bana mabanga ngadobe tata Kimbangu makambwe ngano dubitu baby na kansi batu bashani mabe sukuma bete tata Kimbangu kusara bango ndenge wana te na lamu boye na pongo ndoto wana na lotaka ya tata Simoki Mbangu kiangani matondo mingi mbuta ndingo pesi biso voma ndimbola bongo liloba suka nyo ki opesa na ba o bazolanda biso misika lokwa papa Alvaro Kanza kuna na Europe azali kolanda biso consigne ki kopesa na baike o bazali kolanda émission to lobya Kimbangu minga wangana dubaka na bango bendeko ibongi to landa tata Simoki Mbangu oye riputa abungo na tata Simoki Mbangu kiangani nyonso yazoluba suki ubusani yango umibusani ibongi to sadi yango to landa yetisu to yeba lukuta to yeso kati to yebende solo po asa nsambi yesolo to yoka ka yango po tangwa sala ka kunana Lubumbashi tata Kimbangu alubaka ngai bato yetu sana binenda boroko mukolo kukufa basi nanga kuna bana basi nanga bana basi bana nanga kunana kamba bangu bisatu bazana bazemi mukolo nokukufa oya kubota mwana yomobali ndawana ne ngai na bota mi na zungili soso wana lakaka bato boloko bongungunga de yepi kumaka na 1905 nteye ne le 12 octobre aswaka maladi abimi na boloko adesimanango maladi yokuzuye kuna l'hôpital basadi babandi ko sadi yekati na jebe namona kate sokuba pesa ka yeba kisi bongo ba masedi ba mamope basangani badobino Kimbangu lukula sadi ndenge wana adinga kupetoka ndo pesa yekisa kisakramento ya kimasi na moshi jaliwa toka ndo pesa hivyo adinga kukofa tangu bakenda ka bomba pa kumikuna Kimbangu bisu tuje to pesa yo mai ki totambo soki sakramento
po tumonende isili na yo uningo kukufa tate kembangu adobe yo sodo na yoke ndelu kusami na ngai kasi do yebisa ngai no kukufa mukodo nini ngunga nini ndango na tuni bina bangu bado di kambu wano dobe ko yeba yangu nzambe kasi bisu batu tendale bodungo da bino boten mansusi bosuna ngai te idi de bino busadi bangangan zambi te ade abenga ni bango bongo tangu mukoluwa ni kumaka vandredi ade yikumi ya jebisi batu bolu kudelu ngai na kukufa na kenzere ziste ngai na kukufa ade boje bisa batu yo bomope boye bayaki kupesa ngaki sakramento beje bangai mukuno dubi yango bongo tangu tukumaka na kenzere na 14 sukiteranti ade batu ade babandi kuya batada di kambo ya dubaki za yosot ade tangu tukumi akumaka na kenzere 45 atandi nani di puta da ye mo puta wana ko ku ye bete so ge uta ko wapi abong sisi kana ye ade te tukumi 55 itika di 5 minutes amoni tsuki tika da ko tsuki 4 minutes piade adadi ami bongi si tangu kumaka suki kombe wana ye moko aye baka beti mbatamisa tu kotoyo mbatamisa tu adadi batala montere 15 resiste matondo mingi mbuta bandeko balandia HD production kimbangu television biso motoli komona ete mbuta azali deja koli akufa deja miso kasi notion atata molimo santo ezali kaka na kati ya moto na ye yango ntango nyonso tobaka ete bopesaka biso confiance na baelema kitoko toyaka kotiela bino merci mingi bino moto ozalaki branché mpona kolanda biso soki osepelaki na elema oyo partage commenter mais kasi kobosana kosabone te soki bosepelaki na émission bozongisaka matondo mingi na équipe technique ya libanga lokola na nsima ya caméra toyaki na bongo na Christopher Changongo na papa Jean Simon Lakidi na mikro ezalaki wa bino oyo papa Splendeur mwana bankoko tokutana biso mbala nsima soki nzambe ya kati mokano na ye te merci.